Ers 6 mlynedd bellach, mae yna lolfa fusnes i fyny'r grisia o'r neuadd fwyd i lawr fanna. Enwys Jones o Lywodraeth Cymru sydd wedi bod yn brysur iawn drwy'r wythnos. Wel, mae yna hen siarad yn fan hyn heddiw yma, a tharo bargeinion am hwn i gwneud busnes. Be di'r cefndir felly, a sut mae'r lle yma wedi datblygu yn ystod y 6 mlynedd dwytha? Wel, croeso i lolfa busnes, Llywodraeth Cymru ni o. Prif bwrpas y lolfa busnes yw i dyfu'r diwydiant bwyd y diod yng Nghymru. I ni fel Llywodraeth gyda cynllun weithredu i wneud hynny. Ac beth ni wedi gweld y galw gyda lot o prynwyr, y siopau mawr, y siopau llai, y siopau fferm ac yn y blaen, yw maen nhw'n hoffi dod i un lle i weld pob peth gyda'i gilydd. Ac mae hwn yn gyfle iddyn nhw ddod i rwle preifat, le mae'r holl gynnyrch yn cael ei arddangos, ac cyfle iddyn nhw wedyn cael sgwrs gyda cynnyrchwyr os nhw eisiau, ac gyda pen draw, yn y 2 flynedd diwethaf enghraifft, dyn ni wedi sicrhau werth 1.5 miliwn o gontractau i'r cynnyrchwyr sydd yn newyddion da i'r diwydiant. Wedyn, mae yna gontractau mawr a bach yn digwydd yma felly. Mae pawb sydd â siop, fel ydych chi'n dweud, neu siop mewn fferm yn cael dod dim os pa mor fychan di'r busnes chwaith felly? O, bendant. Dyn ni ddim yn canolbwyntio ar y manwerthwyr mawr. Mae pob manwerthwr o bob maint. Achos mae'n cynhyrchwyr ni yn rhai bach, micro, lan i gynhyrchwyr mawr iawn. Ac oherwydd hynny, dyn nhw ddim eisiau falle rhoi gwerthu cynnyrch i siopau mawr, oherwydd dyn nhw ddim eisiau gallu'r ymdopi gyda cynnyrch o safon. Felly mae safon ha'n cael ei gynnal wath beth yw'r cynnyrchwyr sydd gyda ni yng Nghymru, a mae hynna'n beth da iawn, a mae hwnna'n sylw pwysig iawn i wneud. Mae prynwyr sydd yn dod fan hyn yr wythnos hyn yn gwybod ac yn falch iawn i weid, lle mae cynnyrch Cymru ar y silffoedd nhw bod e'n gynnyrch o safon uchel iawn. Ac Enwys, dim ond pan mae rhywun dod i fyny fan hyn a gweld gymaint o amrywiaeth sydd yna. Mae rhywun yn gyblas o'n fel o'r grisiau, dydy, ond yr amrywiaeth bellach o fwydydd sydd ar gael. Bendant. Mae dyn ni gynnyrch rhai ffigurau chi, mae gyda ni gynnyrch yma heddi o tua 250 o gynhyrchwyr, sy'n golygu y cynnyrch sydd yma, mae tua dros 1,500 o gynnyrch yma o'n cynhyrchwyr ni. A mae hwn yn denu prynwyr, mae tua bron i 200 o brynwyr wedi dod, yn mynd i ddod yr wythnos yma, rhai mor bell o'r dwyrain canol, felly mae hwnna'n dangos y safon sydd gyda ni. Felly, dyn ni sôn am bobl sy'n rhedeg gwestai, dim siopa yn unig, felly busnesau gwahanol? Yn union, yr sector lletygarwch, gwestai fel o'ch chi'n gweud, mae gyda ni siopau, mae gyda ni y food service, gwasanaeth bwyd, manwerthwyr. Mae'n sector anferthol a ni'n denu rhai prynwyr da iawn yma, so ni'n ffodus iawn bod ni'n gallu gwerthu'r cynnyrch yn iddyn nhw. Mae yna bod fath o sesiynau diddorol yn digwydd, mae Ready Steady Cook, a wedi mae'n adloniant yma'n ogystal â thrafod yn does? Ydy, mae hwn, ni newydd cael sesiwn yma nawr gyda diwydiant, bwrdd diwydiant gyda ni yng Nghymru, nhw yw llais y diwydiant, a consortiwm Manwerthu Cymru, lle mae'r lot o manwerthwyr wedi rhoi cynnyrch i ni, a ni wedi bod yn defnyddio cogyddion iau yng Nghymru, mae rhai talentog iawn i wneud rhywbeth o Ready Steady Cook. Rhywbeth hwyliog a rhywbeth i godi sylw at safon y cynnyrch, a cynnyrch iach sydd gyda ni yma yng Nghymru. A beth sydd yn newydd sbon yma eleni, rhywun sy'n dod yma am y 6 tro ac yn gwneud reit, da ni eisiau rhywbeth gwahanol? Wel, dyn ni'n tueddu i gael lot o gynnyrch newydd. Mae lot o'n cynhyrchwyr, ni'n cyweld hwn yn fantus mawr i gael lansio cynnyrch newydd. Mae rhai gyda ni fan hyn nawr, mae cwmni iogwrt hyn o Sir Ddinbych, Llaeth y Llan, wedi lansio iogwrt lemon gyda ni. Wedyn ni, mae yna bwding arall, dyn ni Sugar Space, mae nhw wedi lansio hwn hefyd, a mae nhw'n gweithio gyda Llaeth y Llan i cael y cynhwysion. A wedyn ni, mae yna gwmni gyda ni o'r de o Bontarddulais, lle mae nhw'n gwneud charcuterie, a mae nhw'n gwneud y biltong ma, sef cig wedi sychu. Dwi'n gwybod, mae biltong ym mhob man yn mis. Hwna ydy'r gair yr wythnos yma dwi'n credu ynddo. Mae pob dymuniad da, neu adael chi fynd rwan i drafod ac i wneud busnes efo'r bobl yma. Mae'n mynd i fod yn brysur yma tan ddydd iau, dwi'n siŵr. Ydy, siŵr iawn. Ac yn boeth. Chwarae teg. Pob lwc i chi. Diolch yn fawr am y sgwrs.